Si Crif, ass-agi atan yuɣal-aɣ-d s yiwet lmeɛna nniḍen, ad as-d-teslem. Atan ɣer-wen. Azul fell-awen akken d aɣ-d-tettwalim irkel, mselxir fell-awen. Tura yeɛni, ɣef wakka d-nettqeṣṣir ɣef lemɛayen n ddunit irkel. Tura ma yehda-ken Rebbi, yeɛni akka d aɣ-d-yettwalin, akka d tisellen, ilaq ad tpartajim, ad ttwalin akk lɣaci, xaṭer tagi d lemɛun, yeɛni yesɛan lmeɛna. Yeɛni ad wen-d-awiɣ yiwet teqsiṭ ass-agi ɣef watmaten. Akken tt-yenna Ccix Muḥend deg wawal-is, yenna-yas: "Yelha lxir gar watmaten ma yella mwafaqen mebɛid i zegren tissas. Ma fken ṛṛay i yiwen i uṣliḥ deg-sen, Ǧebril fell-asen d aɛessas. Ma kecmen-ten yeɛdawen ad mxerwaḍen, yekfa lxir deg yiwen wass." Ncallah di tagmat, ḥaca lxir ay yilin d lehna, tagmat ad dduklen, awer yekcem ccer gar-asen. Tella yiwet teqsiṭ ad wen-tt-id-awiɣ ɣef tlata watmaten. Llan tlata watmaten, yeǧǧa-yasen-d baba-tsen yiwen umkan, d amkan akka n weṣfiḥ, d aẓru. Ferqen-t i tlata yid-sen. Ferqen-t d imerṣunen s lmitra. Mkul yiwen anda yewwi amur-is. Amecṭuḥ deg-sen iṣaḥ-it-id ar ṭṭerf, alemmas iṣaḥ-it-id ar ṭṭerf, ameqqran deg-sen iṣaḥ-it-id di tlemmast. Yestirasi umeqqran-nni deg-sen, ikcem-asen i watmaten-is, ikcem-as i wa, ikcem-as i wa. Yuɣal amkan-nni n ṣṣeḥ, yuɣal d akal arakal. Xaṭer ɣuccen-t watmaten-is, ur s-semmḥen ara. Iruḥ ɣer ccix. Yenna-yas: "Nɛam a ccix, ilaq ad k-steqsiɣ." Yenna-yas: "Nesɛa yiwen umkan d aẓru, tura ass-a la s-tirasiɣ, yuɣal d akal arakal, ur yufiɣ ara n ṣṣeḥ." Yenna-yas: "A mmi, amkan-agi i s-tirasiḍ, d lbiɛ i t-tuɣeḍ neɣ d lejdud i t-id-yeǧǧan?" Yenna-yas: "Nɛam a ccix, d lejdud i t-id-yeǧǧan." Yenna-yas: "Tesɛiḍ atmaten-ik?" Yenna-yas: "Sɛiɣ sin watmaten." Wwin lḥeqq-nsen, yenna-yasen: "Ferqit s tesɣar, nɛam a ccix." Kul yiwen yewwi amur-is. Yenna-yas: "Anda i k-id-iṣaḥ?" Yenna-yas: "Iṣaḥ-iyi-d di tlemmast, sya d gma, sya d gma." Yenna-yas: "A mmi, win iḥemmel Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d alemmas gar watmaten-is." Yenna-yas: "A mmi, tuɣaleḍ ɣef lḥeqq-ik?" Yenna-yas, yemmehmeh. Winna, mi s-d-yenna ma tuɣaleḍ ɣef lḥeqq-ik, yeḥbes. Yenna-yas: "Rǧu a mmi, ihi d ayen isehlen. Ruḥ uɣal ɣer ṣṣeḥ, ad tafeḍ ṣṣeḥ. Ṣafi, ulac am ṣṣeḥ di ddunit, ad tuɣaleḍ ɣef wayla-k a lɛebd, d win kan i yettdumen, d win i d leḥlal." Taqsiṭ-iw ar da ad yis. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yeɛṭik.